Mas Na'man. Èngghi. Para rabu sè padâ molja, para ana' sè padâ molja, tambâ'ân dâri jârèya, pabhâghus niyatta. Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aberri' ghâmbhârân, niyat sè bhâghus è dâlem nyarè rejekkè bâdâ tello'. Bâdâ tello'. Èngghi. Pernah sèttong bâkto Kanjeng Nabi parappa'na akompol-kompol bân para sahabat è masjid, morok otabâ dhikir. Katèngal dâri masjid bâdâ na'-kana' ngodâ parappa'na nyarè kaju. Naè' ka kajuwân nyarè te'-rote'. Èngghi, nyarè te'-rote', apa te'-rote'? Rèng-kerrèng karanca' kan? Èngghi. Ngallè kassa', te'-rote', te'-rote', te'-rote'. Sampon akompol te'-rote' è bâbâ. Èngghi, pas na'-kana' jârèya, kana' ngodâ jârèya, ngala' ponapa, makalowar talè, tampar, pas te'-rote' sè bânnya' jârèya èbuntel, ètalè'èn. Ètalè'èn pas terros èsongghu. Èsongghu èghibâ ka pasar, èjhuwâlâ ka pasar. Bâdâ sabâgiyân sahabat sè bâdâ è masjid aghârendem. Èmana kakowadhânna bân ngodâ na'-kana'. Èghibâ nyarè te'-rote'. Jhâ' sangadâna pong-pong ghi' sehat, pong-pong ghi' ngodâ neng è masjid, abhâjâng, maca Qur'an, adzikir, ngajhi. Bisa, Ghustè Kanjeng Nabi mèreng bi' Ghustè Nabi, bâ'na jhâ' ngoca' dâ' iyâ. La taqulu hakadha, jhâ' ngoca' dâ' iyâ. Innahu in kana yas'a ala abawaini syaikhaini kabiraini fahuwa fi sabilillah. Kana' ngodâ rowa manabi usaha kaangghuy anyokobhi nafakana èbhu bân bapa' sè ampon seppo, maka rowa ollè ghânjhârân padâ bân perrang sabil. Arèya niyat sè partama. Iyâ, kaangghuy abhânto èbhu bân bapa' sè bâ'na lako ka Malang, hasèl jhâ' kadhibi'in. Jhâ' coma ghun paghemmet ana' bân binè. Sèttong bâkto bâ'na toron ka Madhurâ, kan? Rè-arè molja ta', Ji? Arè molja bâdâ ponapa? Ngèbâ'aghi èbhu bân bapa'. Jhâ' coma ghun berri'in 50.000 rupiah pas, mau ollè apa? Kan? Iyâ, palèng bhunten, palèng bhunten, 5 juta. Iyâ, la 1 juta lah palèng. Wih. Apa bâ'na sè alako bârâmpa arè, na'? Bânnè bâ' arè, bulânan. Iyâ. Iyâ, sataon. Masa' dâpa' ka Madhurâ ka èbhu pagghun ghâbây untuk cokop mellè pappa'an saos? Èbhu sè alatèn bâ'na, molèn bâ'na ghi' tadâ', kan? Molèn bâ'na ghi' lem kandungan, èbhu ngalahèrraghi bâ'na enten sapatèn. Ro-poro bân tarowan ponapa ca'na Madhurâ? Tarowan nyabâ. Mon ta' matè kor tang ana' odi'i kowa. Makè engko' matèya. Tarowan nyabâ. Engko' bân bâ'na sampon la dâpa' kalowar, sè èsosowen, embu' sè èkemmè'in, embu' sè èpadângngin, sadhâjâ. Èngghi. Bapa' sè nyarè'aghi nafaka, pas apa sè èghâbâles-bâles? Yâ, saèstona engko' bân bâ'na ta' bisa males jasana rèng seppo, ta' bisa males. Sama sakalè. Kèng-tèmbhâng ta' males sakalè. Bhâng-tèmbhâng can rèng Madhurâ ta' èngghi. Bhâng-tèmbhâng. Lambâ' pernah, na'. Iyâ. Pernah. Bâdâ sèttong orèng mator dâ' ka Sayyidina Abdullah bin Umar. Orèng jârèya aghindhung rèng seppona. Dâri Yaman, na'-kana' ngodâ, parappa'na hat-sehat. Mangkat dâri Yaman entar ka umroh ka Mekkah, èbhuna èghindhung jâ' rèng tadâ' kendaraan, makè bâdâ onta ta' andi' pèssè kan. Dhâddhi èghindhung, èsongghi. Dâri Yaman ka Mekkah. Sampon dâpa' ka Mekkah, yâ, dhâggi' karna èbhu jârèya ampon la seppo. Dhâddhi atawaf nembu ghindhung, asa'i nembu ghindhung, èngghi entara ka jeddhing nembu ghindhung, entara dhâ'ârân nembu dhâ'ârân sambi ghindhung, ila akhirih. Katèngal Abdullah bin Umar è bâktona atawaf, katèngal kasambu'. Wah, Na'-kana' ngodâ, sapa sè emban, ro? Dhâddhi samponna marè ètanya'aghi, "Cong, jârèya rèng seppo jârèya apana bâ'na, Cong?" "Èbhu." "Oh. Iyâ, Cong, bhâghus, bhâghus, Na', bhâghus, bhâghus." Terros sè na'-kana' jârèya atanya, "Ka'ènto abdhina nyongghi èbhu ka'ènto molaè dâri Yaman. Dâri Yaman ka Mekka èsongghi, è sabbhân atawaf asa'i èsongghi, entar ka Jeddhing èsongghi, adhâ'âr èsongghi, sadhâjâna sèyang malem ka'ènto èsongghi. Dhâggi' ka Yaman dân ghun nyongghi polè ka'ènto." "Iyâ, Cong, iyâ, Cong, mandhâr tarèma, Cong. Kèra-kèra ka'ènto abdhina bâ' ampon mennuwè males jasana èbhu sè ngrabâdhin abdhina ghi' molaè kènè'. Karna èbhu lambâ' coma ghun ngemban abdhina 5 taon. Ka'ènto èbhu sè ampon èemban bi' abdhina, èsongghi bi' abdhina lebbi 5 taon. Bâ' la cokobhâ males?" Abdullah bin Umar mèsem. "Ta' cokop, Cong, èko. Ta' cokop, Cong." Dhâddhi sè na' kaangghuy. Ka'ènto abdhina dâri Yaman nyongghi, dhâggi' ka Yaman polè. Pas è Mekka ka'ènto nyongghi tok dân kaulâ. Masa ghi' ta' cokop? Èncan sabda, "Cong, dinna' rè, Cong. Atèna sè laèn, Na'. Èbhuna bâ'na lambâ' ngemban bâ'na, ngèlaèn bâ'na, ngaladhin bâ'na, kalabân arebbhân mandhâr tang ana' lanjhâng omor, lanjhâng omor, lanjhâng omor, bârâs salamet, dâ' iyâ, Cong. Mon bâ'na satèya sè nyongghi jârèya, tèng parappa'na lesso, dhu bilâ tora sè matè." Tidak bisa. Engko' bân bâ'na kaangghuy males jasana orèng seppo, makè abhântengnga tolang, ta' bisa. Kèng kadhi mator ghi' buru, bâng-tèmbâng. Bâng-tèmbâng, iyâ, ca'-oca'an bâng-tèmbâng, na', iyâ, jhâ' pagghun rè 50.000, na'. Alako sataon pas ollè 50.000 dâ' kassa. Iyâ. La pala ta' bisa 50 juta, iyâ, la tekka toron-toron sakonè' berapa kira-kira? 5 juta. Mandhâr tekka hajat. Amin. 5 juta serraghi ka èbhu, ka'ènto untuk dhâ'âr ajunan bân abah sataon, Èbhu. Iyâ, sataon. Èngghi, bân sambi bâktona bâ'na juluwaghi, jhâ' pajuluwaghi jheng-manjheng. Èngghi. Èbhu palèng ghi' korsè, bapa' palèng ghi' korsè, bâ'na rèmpek è bâbâ. Sèyom astana èbhu, sèyom astana bapa', sèyom padân èbhu, sokon èbhu, sèyom padân bapa', marè jârèya pas juluwaghi ka'dinto. Sakadâr èbhu. Sakadâr èbhu, èngghi untuk ajunan sareng bapa' sataon. Sambi du'aaghi. Dhâggi' teghibâ èbhu nyèna, pas tegghu' cèthagghâ bâ'na, "Iyâ, Na', iyâ, Na', mandhâr bâ'na, mandhâr abukka', Na'. Bâng-labâng aras abukka' aghunjek." Karena du'ana ma' èbhu bân bapa'. Iyâ. Dhâddhi, rèya sè partama bi' Kanjeng Nabi. Ghâbây niat partama ponapa? Kaangghuy anyokobhi nafakana èbhu bân bapa'. Au kana yas'a ala wuldihi sigharan fahuwa fi sabilillah. Otabâ na'-kana' ngodâ aosaha kaangghuy anafakaè ana' bân binè. Binè bân ana', ana' sè kènè'-kènè', fahuwa fi sabilillah. Jhughân ollè ghânjhârân perang sabil. Duwâ' la niat. Dhâddhi ghellâ' niat sè partama ponapa? Kaangghuy nafakana èbhu bân bapa'. Sè nomer duwâ', kaangghuy nafakana binè bân ana' sè ghi' kènè'. Mon ana' sè ampon la dewasa kan soro alako. Duwâ'. Au kana yas'a ala nafsihi yu'iffuha fahuwa fi sabilillah. Otabâ kana' ngodâ aosaha kaangghuy anyokobhin kabhutowanna abâ'na dhibi', sopajâ abâ' ta' ngemmès, sopajâ abâ' ta' ngèco', sopajâ abâ' ta' gar-malanggar. Tapè ollè usaha dhibi' sè èkakan, fahuwa fi sabilillah. Maka na'-kana' jârèya ollè ghânjhârân perang sabil jhughân. Arèya niat sè nomer tello', Na'. Dhâddhi marèna untuk èbhu bân bapa', untuk binè bân ana', untuk abâ' dhibi'. Èngghi. Bhender, bhender. Sè sala ka'imma. Au kana yas'a mufakharat riya'an au mufakharatan fahuwa fi sabilis syaitan. Mon na'-kana' ngodâ rowa usaha riya'an karena terro èalem orèng, au mufakharatan tabâ jhung kaya'anna bân bhâlâ tatangghâ. Nah, fahuwa fi sabilis syaitan. Jârèya untuk meridho sètan. Dhâddhi, tello' niyat sè bhâghus. Nah, ghi kaangghuy ponapa? È dâlem usaha, nomer sèttong, anyokobhi nafakana èbhu bân bapa'. Nomer duwâ', nafakana binè bân ana' sè ghi' kènè'. Nomer tello', nafakana abâ' dhibi'. Mandhâr moghâ bhâreng taufik hidayah Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sèngko' bân dhibi' kabbhi sasuwai kalabân anjuran sè èjellassaghi ghi' bhuru. Amin, Allahumma.